isuka nini madoda iphuma kanjalo njeke insizwe kuphu lamanzi la kubhukuda khona zonke imbongolo hleze neyakini yafika njeke madoda suka usho mina ke njeke kusho ke umgqumeni ukwakhe umfoka Khumalo ngimdonsa khona phansi kulena madoda endaweni zaseNquthu kwagcoba nyawo uthi hayi khona akalwanga ngani lo muntu osongela thina yini yadala ukuthi engalwe suka Athelele thuba kangani yakwethu ngikubingelele kuphinda kuphila ukufinyelela khona umsakazo iVibe FM lo lokubingelelayo uSandile uKing SA Kumede unkeshe mapana ngoba ujambe isithembisimini malungele fene inqaba ukuthakatha ngithi ngilubeka lapho ngilambe nginjena intombi yaqoma abashi ngonina ngithiyekele mama ngani nawe ayicomela nje ushikishwe intombi zasobuka ibalekela umendo mantombazane mfithan ngoba isayibona isempule enganeni udwendo lusine kuseni lazela shona ilanga lutho kufika umakoti usimayedwa njengelanga lezindaba ezethala mina nobani ziyakumehlela ngihamba nawe kamnandike njeke wengane yakwethu njengoba imzuzu ingama26 libumbene ihora lesikhombisa iphikelele lapha yana ke ku11 o'clock la engiphikelele nawe khona ngihleze ke esigqikini sensizwa madoda ubonga inkosi uBGK umfoka Mbuyisa sithi ke yabhubhudla inkezo nothi malubumbana ke ihora lesishagalolunye bese siyayijika lento sithi ke izigi zomda ngiyakubingelela njeke kuphi nakuphi ingane yakwethu la ulalele khona umsakazo bayaphila abantu emahostela onke njeke bakithi akhelithe kunamaphethelo akheligoli namaphethelo bayaphila abantu lapha yana eDuffs Road bayaphila abantu lapha yana eThembalihle ninjani lapha yana kwaMazambane bafowethu ni right lapha yana eMangweni phansi lapha yana madoda khona njalo ehostela la kwaMashu bayaphila abantu eNanda Rank bayaphila abantu lapha yana eRotary ko groundini bakithi bayaphila abantu eBhuqwini ba right abantu ezantsi eCrossini bakithi ba right abantu eMount Moriah ba right abantu eMount Royal ba right abantu eNanda ko Clevelands bayaphila abantu lapha yana eMatikwe bayaphila abantu ko Bhambayi Thokoza Hostel Madala Hostel ko Soweto bayaphila nje abantu cha bafowethu angiboni inkinga mina ngibona inkinga ye madoda Newland West Newland East ba right abantu kuyo yonke nje ke ink area ngiyanibingelela ngithi nje ke sanibona